Namkelekile Avalanche of Grace, gama lami nguthenjiwe. Siphela kwensuku zokugqibela nyani ngoku, umqwebo ufikile. Kulowo nalowo nomthwalo wakhe omsindayo, kulowo nalowo uxakekile abancinci nabadala. Kodwa ungavumi usindisa ngemithwalo uYesu ekhona, umgoqoli wempilo zabantu. Thembekile uYesu. Ibe xa ukhethe yena, impilo yakho nekamva lakho liqaqambile, liyokozela amathamsanqa. Ndimbonile uYesu empilweni yami, wayiguqula uYesu impilo yami. Wathi ngithembele kuye nakwizithembiso zezwi lakhe. Nangoku ndisamile. Masiye kuMatthew 7:24. Uthi umntu ukhe waliva ilizwi lakhe walenza. Yamfanisa nengqondi, yona yakhela indlu yayo elulwalweni. Uthi zawufika imvula nemimoya phezu kwendlu ingawi. Uthi kanti ukuba uyaliva ilizwi lakhe ungalenzi, ufanisa nesiyatha esakhela indlu yayo esandini. Izawuthi zawufika imimoya kunye nemvula ilahle phaa nandle yesanti. Into efunekayo ukuthi njena isisekelo sempilo yakho ibe nguJesu, ngoba nguye iliwa lanaphakade, nguye idwala lamadwala. Ungavumi ingxaki zikuhlukanise noYesu, zithathe ukholo lwakho. Kholwa kuye, umthembe. Enkosi.